Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы, ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит: ашколтә ԥышәарақәа хыркәшарахь инеит, изеиԥшроу дара рылҵшәақәа, иабанӡахәарҭоу ас еиԥш иҟоу азнеишьа аҵара асистемаҿы. Ауаҩы зыда ԥсыхәа имам афатә хкқәа рыхә, урҭ реиҭасшьа, мзызс иамоу астатистикатә усбарҭа ахыԥхьаӡарақәа ҳанҵамҭаҿы. Ихыркәшоуп Фазиль Искандер ихьӡ зху аԥшьбатәи жәларбжьаратәи акультура афестиваль «Ауаҩгыларҭа», иҟаҵоуп алкаақәа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзуреи аекономика аминистрра иаҵанакуа аусҭкыларазы аҿиара аҟәшеи рхаҭарнакцәа усутә визитла Афон Ҿыц ақалақь иаҭааит. Ақалақь абизнес аҭагылазаашьеи уи аинвестициатә мчхареи зеиԥшроу аилкааразы. Афон Ҿыц ахада Феликс Даутиеи иҭааз асасцәеи ирзааҭгылеит имаҷымкәа азҵаарақәа, иалацәажәеит ақалақь аҿы абизнес аҿиара аҭагылазаашьа зеиԥшроу ааидкыланы. Ҳақалақь иаланхо иара ус Аԥснатәылауаа роуп, еиҳараӡак абизнес знапы алаку ҳақалақь аҿы. Ҳара ҳганахьала урҭ ҳазларԥырхагахо ҳагьыҟам, ақалақь администрациа иаҵанакуа аструктурақәа рганахьала. Дара, сиздыруама, рус азакәан иаҵанакуа, идыргыло, рнапы злаку азакәан иаҵанакуа иҟазар, ҳара ҳрывагылоит, ҳрыцхраауеит, иахьынӡаҳалшо. Сиздыруама, нас иахьа ҳазегьы уск знапы алазку, ақьаад ус даара хәыҷык иуадаҩуп аиқәыршәара. Убри аганахьала раԥхьаӡа иргыланы ҳара ҳақалақь аҿы, уи нас ақалақь уаа шәразҵаара ишәарҳәоит, аӡәгьы, сиздыруама, агәаран иқәыргыланы, аџьабаа дырбаны иҳаргәамҵӡом. Уи еиҳараӡак ҳара ҳаинтерес амоуп, ауаҩԥсы ирласны абизнес инапы алаикратәы, абри ақьаадқәа иахәҭоу аганахьала еиқәыршәара. 3000 тонна инарзынаԥшуа абӷанҷ дәықәҵахоит Ҟрымтәи ареспубликахь. Ас еиԥш мҽхакы ҭбаалак Ҟрымҟа абӷанҷ адәықәҵара алыршахоит шықәсык аԥхьа Аԥсни Урыстәылеи русуратә форум аҿы аусҭкылаҩцәа рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра иабзоураны. Раԥхьатәи аӷба амчыбжь алагамҭаз амҩа иқәҵан. Уи иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Аԥснынтәи абӷанҷ Ҟрымҟа адәықәҵара ари раԥхьатәи шьаҿоуп. Абар, ҩымш ҵуеит Урыстәылатәи аӷба абӷанҷ ақәыԥсара иаҿуижьҭеи. Шықәсык иалагӡан 200 000 тонна абӷанҷ Ҟрымҟа идәықәырҵараны иҟоуп. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иҳәеит, Аԥсни Урыстәылеи русутә форум аҿы аусҭкылаҩцәа рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра ишабзоурахаз иахьа Урыстәылаҟа абӷанҷ адәықәҵара. Ҳара иҳамоуп алшара мҽхакы ҭбаала абӷанҷ Урыстәылаҟа адәықәҵаразы, аха имаҷым ауадаҩрақәа, урҭ зегьы аԥыххар, ҳалшарақәа иҵегь рыҽдырҭбаауеит, иҳәеит аминистр. Абыржә иахьа актәи аӷба ршьҭоит, нас агәыӷра ҳамоуп абри ашықәс инақәыршәаны 200 000 тонна ҳаҳәса Крым иаҳшьҭып ҳәа. Уи даара ҳзаҳан ибзиоуп, алҵшәа бзиа иоуеит, избан акәзар уи абиуџьет иацхраауеит, насгьы дара абизнес иалоу ауаа рзыҳәангьы, нас, аусура аҭыԥқәа ҟалоит. Ԥыҭраамҭак уи, нас, Урыстәыла агара ҳцәыуадаҩын, абыржәы иахьа иаԥшьаҳгаз, нас, убри алҵшәа бзиа иоуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Амшын баӷәазақәа рҭагылазаашьа атәы дазааҭгыло аминистр иазгәеиҭеит, иахьатәи аамҭазы аидара мҩанызго аӷбақәа рыдкылара ишазыхиоу Аҟәатәи Очамчыратәи амшын баӷәазақәа, урҭ иахәҭоу техникала ишеиқәыршәо. Иахьатәи аамҭазы абӷанҷ Ҟрымҟа адәықәҵаразы иаазго наплакык ауп, аха Аԥсны аҩныҵҟа аус зуа ахатә наплакқәа рхыԥхьаӡара маҷым. Аԥхьаҟа аусеицура аҽарҭбаар иҟоуп алшара урҭгьы ралархәра. Аԥсны аекономика ашьҭыхразы ари шьаҿа бзиоуп, ҳреспублика иаланагало аԥарагьы маҷхом, уи ҳекономика ашьҭыхразы ицхыраагӡа духоит, иҳәеит аекономика ҵаарадыррақәа рдоктор Заур Шьалашьаа. Аԥсны иалҵны иаҳго атауарқәа уҳәозар, рхыԥхьаӡара ҽакацлеит ҳәа угәы иуҳәар ауеит. Избанда ари уаанӡагьы иҟан, ари аолимпиадатә аныҟарҵоз Шәачаҟа иргалон аргыларақәа, аха уажә Крымҟа иахьдәықәырҵо, насгьы мшынла иахьдәықәырҵаз уи краҵанакуеит. Избанда уи иаанаго убриоуп, убра аус зуа ҳа ҳҟны абри аус адызуло анаплакқәа рҟын ауалафахәгьы акры иацло иҟалоит акрыла. Насгьы иахьыргогьы аҟынтәигьы иахашәалан аҳәынҭқаррагьы капеиқәак аланагалар, убри даара ацхыраара бзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. 2019 шықәса нҵәаанӡа Ҟрымҟа идәықәырҵараны иҟоуп 600 000 тонна абӷанҷ. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Давид Ҳашыг, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 14 рзы Москва имҩаԥысит ашьапылампыласразы адунеи зегьтәи ачемпионат аартра. Аофициалтә усмҩаԥгатәқәа дрылахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Уи егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рхадацәа реиԥш дахәаԥшуан адунеи ачемпионат раԥхьатәи ахәмарра. Ари ачемпионат аламҭалаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит турист ҳасабла Аԥсныҟа аҳәаанырцәтәи атәылауаа авизада раара аамҭала ашьақәыргыларазы ачемпионат амҩаԥгара инамадан. Аусԥҟа инақәыршәан, ҳазну ашықәс рашәарамза 15 инаркны нанҳәа акынӡа аҳәаанырцәтәи атәылауаа авизада турист ҳасабла Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа иахысны Аԥсныҟа аара азин рымоуп. Ашьапылампыласразы ачемпионат иахәаԥшырц Урыстәылаҟа адунеи зегьы анеихо аамҭаз, дара, аурыс туристцәа, Аԥсныҟа ԥсшьара ҳәа маҷ-маҷ амҩа иқәлоит. Убри аан иазгәаҭатәуп сынтәа егьырҭ ашықәсқәа иреиԥшымкәа ишырацәахаз ҳтуристтә компаниақәа рыхьӡала аԥаршеитә билеҭқәа зҭиуа ацәгьоуцәа. Ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа ҳтәыла атуризм ахьӡала намырҟәырц азы, иӡбан Аԥсны асасааирҭақәа рҿы ижьаз аԥсшьаҩцәа зегь хәыда-ԥсада ирыдыркыларц. Убас афирма «Аԥсуа тур» Урыстәылантәи ԥшьҭаацәарак рсасааирҭаҿы индырхеит. Шәҩыла ижьаз аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп «Аԥсуа тур» ахаҭарнакцәа ирыдыркылаз Урыстәылантәи иааз ԥшьҭаацәарак. Зыԥсы зшьоу ирҳәоит, заа иаанкылан 100%-к аԥара зхыршәааз апутиовкақәа амч шрымамыз аҵыхәтәанынӡа ишырзеилымкааз. Уи анаҩсгьы дара Аԥсны хәыда-ԥсада асасааирҭақәа рҿы ирыдыркылалоит ҳәа анраҳа ишрызхамҵаз. В конце мая вот к беседе к нашей подключился Игорь Жигун, президент гильдии отельеров Абхазии. Вот, и он уже начал информацию такую давать, что абхазская сторона готова разместить обманутых бесплатно по мере возможности. Ну, как-то не очень верилось, конечно, всему этому. Вот, и очередной день просто выложили информацию о том, что вот «Апсуа Тур», турфирма предоставляет в одном из отелей четыре, способна разместить четыре семьи. Как раз даты наши совпадали, то есть билеты у нас были заранее куплены, билеты мы не сдавали. Ну, я дал согласие, мне подтвердили, что да, вы едете, можете собирать чемоданы. В принципе, все, конечно, нравится, все здесь здорово, все замечательно. Асасааирҭаҿы инырхо ауааԥсыра ирзаԥҵоуп аԥсшьаразы аҭагылазаашьа бзиақәа. Дара ирымоуп алшара Аԥсны еиуеиԥшым аҭыԥ ԥшӡарақәа рахь еиҿыркаау аныҟәарақәа рыҽрылархәра. Аԥсшьаҩцәа ирҳәоит иахьындырхаз аҭыԥ акыр ишыргәаԥхо. Отдыхается прекрасно, просто великолепно разместили нас, и спасибо огромное «Апсуа Тур», что вот откликнулись для таких, как мы, брошенных, можно так сказать, самую непонятно чего вообще, какую-то аферу влезли. Попали мы на крупную сумму. Но, с другой стороны, получилось так, что все равно люди откликнулись на какие-то наши беды, вот, и предложили помощь. И поэтому сейчас уже все хорошо. Арҭ ауааԥсыра рнырхара зхахьы изгаз «Аԥсуа тур» ахаҭарнакцәа инаҵшьны иазгәарҭеит, акагь зхарамкәа ижьаз аԥсшьаҩцәа ҳтәылаҿ рыдкыларазы асасааирҭақәа змоу зегь еидгылар шакәу. Гәаҟра иақәшәаз аԥсшьацәа еиҳараҩык, нас, зхәыҷқәа чмазаҩқәоу, мамзаргьы зуалафахәы маҷқәа роуп иақәшәаз. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит, шаҟа ҳалшо ҳазҳадкылар, уи ҳара ҳзын ӡыргара бзиахоит. Насгьы иаҳҳәароуп, нас, асас ҳара ҳзын есымшагьы раԥхьа дыргылан даҳбон, убри аҟынтә ҳаидгыланы аус рыдаҳалоуп абарҭ иааз аԥсшьацәа. Ргәы ҟаҳҵароуп, ргәаанагара Аԥсны азын иҽеины, ибзианы иахцәажәартә еиԥш. Ҳара еиҭах ҭаацәак ҳадаҳкылартә ҳаауп. Аԥхын аԥсшьара мшқәа рхыргарц ҳтәыла алызхыз ауааԥсыра апутиовкақәа заа иаархәон, урҭ рахьтә аӡәырҩы рҭахрақәа ирықәшәоз аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рыԥшааит амцҳәаҩцәа иаԥырҵаз асаит аҿы. Убри аан дара ирыздыруамызт аԥара зхыршәааз апутиовкақәа амч шрымамыз, уимоу урҭ ирықәхарџьыз афинансқәа аӡәгьы ишимырхынҳәуа. Ус еиԥш иҟоу ахҭысқәа еицыло иалагеит. Амца иржьаз аԥсшьаҩцәа рҭагылазаашьа рҽеиразы азҿлымҳара ду аадырԥшит атуризм азы аминистрра, Атуризм Аԥснытәи Аидгыла, Аԥсны ательерцәа ргильдиа. 100-ҩык инареиҳаны асасааирҭақәа ирыдыркылахьеит, ахәыҷқәеи, аиҳабцәеи дареи, нас ирыццауеи дареи, аԥсшьарҭа ҩнқәа рҿы. Аха ари шьҭа ицәгьахоит адкылара, избан акәзар, нас ишыжәдыруа еиԥш, арыцхә 15 инаркны аԥсшьара мшқәа зхызгар зҭаху ара имаҷӡам, иахьатәи аамҭазы асасааирҭақәа рҿгьы аҭыԥқәа даараӡа иуадаҩхоит. Аха иахьа абри Игор Жагәын ҳәа отельтә хеилакқәа ахьыҟоу, дахагылоуп, убри нас иаҳҳәеит, нас абарҭ асасааирҭақәа згәаԥхарала изыдыскылар зҭаху рсиа ҟашәҵа, абарҭ асиақәа шаны ирышәҭ, абарҭ асасааирҭақәа иахьаҭаауа, абарҭ иржьыз ауаа. Нас убра ианааилак, нас аҭыԥ ыҟазар, аҭыԥ ахьыҟоу рарҳәоит, нас изылшо рыдыркылоит. Ҳара нас ишыжәдыруа еиԥш, ҳҳәынҭқар аганахьла ари ишәыдышәкылароуп, иҟашәҵароуп ҳәа абжьаҳгаратәы уҩыза аҭагылазаашьа ҳәа иҳамаӡам. Избан акәзар, ижәдыруеит, нас ари иара аԥсуа асасааирҭақәа рганахьла агха ыҟаӡам. Иахьа иаанкылоуп ари еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа аԥызҵаз, урҭ ҵыԥх ҵыԥхцәа ҳазлацәажәоз, урҭ шьҭа иҭакуп, аха иахьатәи аамҭазы ҳаниаанкыло ыҟоуп иҵегьы иааныркылаша. Иара убас Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә цәгьоурақәа ирҿагылан ақәԥаразы аусбарҭа аусзуҩцәа агәаҭарақәа мҩаԥыргоит Аԥсны акурортқәа рахь аинтернет-мцҳәаҩцәа путиовкақәа заадырхәаз ауаа анрыдҵаало. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа ҳанырзыԥшу аамҭазы урҭ лассы-лассы иахьымҩахыҵуа аџьармыкьа хадаҿы ҭынчраӡам. Аҟәатәи аџьармыкьа хадаҿы адәахьы ихәаахәҭуа ауааԥсыра аҩныҵҟа аҭыԥқәа рзеихшаразы аусурақәа хацыркуп. Аха амҩаду иангылан ихәаахәҭуа ирыдгало аҭыԥқәа ргәаԥхаӡом. Аҟәа ақалақь ахадарахь ари азҵаара аӡбаразы изныкымкәа аҳәарақәа ҟаҵахьан. Убри инамадан, араҟа агәаҭарақәа мҩаԥган. Аџьармыкьа анапхгара ражәақәа рыла ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа ыҟоуижьҭеи крааҵуеит. Изныкымкәа ари апроблема аӡбара рҽазыркхьеит, аха макьана илыҵшәадоуп. Ҳара абри аҭыԥқәа ари ҳамоу ҳзырҭәыр, иҳазнаган убри ҳзыргылар аҭыԥқәа. Нас иҵегь абна резервны иҟоу аҭыԥқәа ааҳартуеит ҳәа убарҭ ҳгәы иҭоуп. Абни аҭаҭынқәа хырҭиуа ашьҭахь убра убрагьы нас хәыҷык абас ҭыԥ хәыҷык ыҟоуп, убра убра ма акы ргылан егьин убри ҳазнагозар ҳәа ҳгәы иҭоуп. Аџьармыкьа атема шьҭаҳхзар, иацаҳҵап даҽа хырхарҭак ала. Изеиԥшрои ҳаамҭазы ауаҩы зыда ԥсыхәа имам афатә хәқәа рыхә? Аҳәынҭқарратә статистикатә усбарҭа иҟанаҵо аҭҵаарақәа иаҳдырбо ахыԥхьаӡарақәа анаҩстәи анҵамҭаҿы. Мазчаратәи ахә ауаҩы иԥсҭазаараҿы мызкы аҩныҵҟа зыда ԥсыхәа имам афатәи алыцқәа рыла ишьақәгылоуп. Аҳәынҭқарратә статистика аусбарҭаҿы есымза мазчара шьақәзыргыло асиала урҭ рыхәқәа реиҭазшьа зеиԥшрахаз ихылаԥшуеит. Иаҳҳәап, абыржәтәи аамҭазы аихшьала ҟаҵаны ҳалгеит маи мзазтәи ахәқәа шеиҭаҵыз. Маи мза 2017 шықәсеи, маи мза 2018 шықәсеи реиҿарԥшрала еилҳаргоит зыхәқәа иацлаз, зыхәқәа ирыгхаз, насгьы зыхә еиҭамҵаз афатәқәа. Аҳәынҭқарратә статистикатә усбарҭа иҟанаҵаз аҭҵаарақәа рыла еилкаауп лаҵарамзазы афатә аалыҵқәа ибжьаратәу рыхә. Урҭ адыргақәа 2007 шықәсазы лаҵарамза иаҿурԥшуазар, 6 инаркны 16 мааҭ рҟынӡа ишьҭаҵаз ыҟоуп. Иаагозар, бжьаратәла кьылак акәац 12 мааҭ ацлеит, кьылак иаԥсоуп 371 мааҭ 7 капеики. Убас аҳәажьы ҵыԥх уажәааны 338 мааҭ 3 капеика иаԥсазҭгьы, ҳазҭоу амзазы уи 348 мааҭ 6 капеика иаԥсоуп. Аҳәаанырцәтәи акәтыжь 131 мааҭ 7 капеика рҟнытә 133 мааҭ 2 капеика рҟынӡа ахә иацлеит. Ирхьшәашәо аԥсыӡ кьылак 212 мааҭ 2 капеика рҟнытә 220 мааҭ рҟынӡа ахә иацлеит. Аҟшаҩ мааҭки бжаки рыла ахә иацлеит, литрак 94 мааҭи 10 капеика иаԥсоуп. Акәтаӷь акәзар, 10 цырак сынтәа 64 мааҭи 7 капеикеи артоит, абрынџь акәзар, кьылак 83 мааҭи 6 капеика иаԥсоуп. Аҟәыдгьы ахә маҷк еиҭаст, кьылак иаԥсоуп 157 мааҭи 8 капеикеи. Аҟәш акәзар, сынтәа кьылак 360 мааҭи 5 капеикеи артоит, аҭоубар 330 мааҭи 6 капеика иаԥсоуп. Аҵәа 7 мааҭк рыла ахә иацлеит, сынтәа иаԥсоуп 96 мааҭи 7 капеикеи. Иҟоуп зыхә иагхаз афатә аалыҵқәагьы, иаҳҳәозар, анаша, апомидор, ашьақар, акартош, акапусҭа, азеҭ, аџьымшьхы. Иара убасгьы иҟоуп зыхә зымԥсахыз аалыҵқәагьы. Ачахә еиҭамҵӡеит, ачахә зеиҭамҵызгьы уиоуп, Аԥсны аҳәынҭқарратә аилазаара ишьақәнарӷәӷәоит уи ахә, 21 мааҭ ишаԥсаз иаанхеит чак, ачашыла ахә еиҭамҵыз рахь иҟоуп, насгьы аџьыкахыш, амаионез уҳәа абарҭ афатә лыхқәа рыхәқәа еиҭамҵыз рахь иҟоуп. Абас ала, аҳәынҭқарратә статистика аусбарҭа ишаанацҳауа ала, мызчарактәи ахә лаҵарамзазы иартәоит 6707 мааҭи капеикеи, бжьаратәла аӡәы изы. Зда ԥсыхәа ыҟам мызчаратәи ахарџь ҵыԥхи сынтәеи еиҿҳарԥшуазар, 1,70 рыҟнытә процент рыла ишьҭыҵит ҵыԥх аасҭа. Ҳазҭоу амзазы зыхә шьҭыҵыз абылтәы мызчаратәи ахә шьақәзыргыло асиа иаҵанамкуазаргьы, ауааԥсыра ргәы иаанагоит уи афатә ахә ацлар иабзоурахоит ҳәа. Зырцәажәоз иазгәарҭон ас еиԥш иҟоу ахә аиҭасрақәа иацымлар ирымҵалаӡакәа иаанхо ауалафахәи атәанчахәи зауа ауааԥсыра рыԥсҭазаара даара иаруадаҩуеит ҳәа. Абензин ахә халеит, ҳуалафахәы маҷуп, уи акы, ҩба, амаршруткақәа ахә шьҭырхит. Конечно, хочется, чтоб стабильность была, чтоб цены были какие-то. Ну, потому что сейчас за бензином потянутся продукты, хлеб потянется. Абензин ахә ацлара ихаҳҳәаауа убриоуп, ихаҳҳәаара анҳәо, ахә ацырҵеит, ажәлар рзыҳәан даара ус бааԥсны иҟалеит уи. Избанзар, иахьа ауаҩы ақыҭа аҟынтәи абензин ахә имаӡамкәа арахь усгьы ицәыцәгьан, иахьа зынӡаск ицәыцәгьахеит. Абензин ахә ианацла, афатә ахәгьы ацлеит. Афатә ахә ацлалашьа иҟаӡом, афатә ара Аԥсны иаадрыхуа, Аԥсны, нас, иҟоу жәбоит, усгьы аарыхра маҷуп, зегьы Урыстәылантәи иааргоуп, аҳәаанырцәынтәи уанцо, уанаау, бензин ахә анхала, умҩа ахә анхала, афатә ахә ахь анхала, ҳарагьы зынӡа анхацәа зегь хәаҽны иаанхоуп. Абылтәы ахәы ашьҭыҵра афатәи алыҵқәеи ирныԥшуа, мамзар ишыҟац иаанхо еилкаахоит хара имгакәа. Мызчаратәи ахә уи ишаныԥшуа еилкаахоит иааиуа амзазы аҳәынҭқарратә статистикатә усбарҭа аихшьаалақәа рыла. Асида Малиԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, ҷыдала алкаақәа рзы. Уажәы акультуратә жәабжьқәа рахь. Рашәара 13 рзы аусура иалагаз Фазиль Искандер ихьӡ зху аԥшьбатәи жәларбжьаратәи акультура афестиваль ауаҩигыларҭа хацыркын ашәҟәыҩҩы иҩымҭа иалхыз аспектакль «Алахьҟьаҟьа» апремиерала. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәаԥшцәа ирыдгалаз апрограмма беиахны аркәшеит зметраж кьаҿу акино «Аҷкәыни аибашьреи» захьӡу. Афестиваль алҵшәақәа дырзааҭгылоит ҳкорреспондент Амра Зарандиаԥҳа. Ажәа лаҳҭап лара. Двое вооружённых автоматами людей ночью вошли в наш дом и постучали в дверь соседки. Она открыла. «Нам нужен доктор Георгий», — сказали они. «Он в вашем доме живёт? Покажите его квартиру». «Зачем вам доктор Георгий?» — спросила она. «У нас товарищ тяжело заболел», — сказал один из них. «Нам нужен доктор Георгий». «Аҷкәыни аибашьреи» захьӡу икьаҿу анимациатә фильм Фазиль Искандер иҩымҭала еиқәыршәоуп. Араҟа иаарԥшу ахҭысқәа зыдҳәалоу Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра атема ажәабжь ахьанҭара ацнаҵоит. Убри аан ибзиаӡаны иаанарԥшуеит автор игәжәажәарақәа. Ари аԥҵамҭа аекран ахь аиагара зҽазызшәаз арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа иазгәалҭеит, аханатә аҩымҭа аус адулара аидеиа анлызцәырҵ, жанрс иалылхра дшазхәыцуаз, аха аҵыхәтәаны анимациаҿы дшаанкылаз. Иалҳхит анимациатә фильм захьӡу, иара иагьеиԥшӡаҵәҟьам, аха убыс асинтетика ҟазшьа ҭаны, аҿыханҵа ыҟоуп, асахьа ыҟоуп, акьанџьақәа ыҟоуп. Ҳара еилаҳкааит, ҳара иҟаҳҵогӡам иара аҩымҭа иҟанаҵо. Иара ҳахагәы ҳаманы ҳцон. Убри ҳус арманшәалт, убри даара аинтерес ҳзаҵан. Збаҩхатәра ахырхарҭақәа еиԥшым. Арежиссиор Мадина Аргәынԥҳаи асахьаҭыхҩы Диана Дапуаԥҳаи аоператор Наала Ҩӡԥҳаи реиԥш иҟоу аҟазацәа ирылдыршеит ашәҟәыҩҩы ду ирҿиамҭа аинтерес злоу анимациатә фильм алхра. Уи еиқәзыршәоз зегьы рхи рыԥси азышьҭны ауп ишаԥырҵоз аусумҭа ҿыц. Дара иазгәарҭоит аус здырулоз аҩымҭа аперсонажқәа шырзааигәахаз. Ашьыжь ҳаауан, аусура ҳалагон, нас уахынла асааҭ 1-2 шыҟаз ҳалгон. Ҩымчыбжь рыла иҭыхны, напыла иҭыхны, нас камерала иҭыхны, нас амонтаж ҟаҵаны, даҽа 10 мш раҟара. Даараӡа ирласны иҟаҵан усуп. Аха убри аамҭала абри ирласны иҟаҵоу аус анымԥшуа иҟаҳҵар акәын. Акы иаламҩашьоз аҷыдара агьаман анимациатә фильм. Уи Фазиль Искандер ибжьы ахьаҵаз акәын. Аҵак ду змоу, ауаҩ ихшыҩзышьҭра зиуша аҩымҭа уаҵәтәи амш азхәыцра алоуп ишынҵәо. Ари аусумҭа аԥхьарбара иаҭааз зегь азҿлымҳара ду арҭеит. Ԥсихологиала ихьанҭоу жәабжьуп, темоуп, аха Мадина Аргәынԥҳа ус еиԥш иҟоу атемақәа лымч рықәхоит. Киноҟазара, асахьаркыратә дунеи арҭбаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ишәымбо, ауаагьы ишрыдыркылаз иҿыцу акоуп. Иҿыцу амҩа, насгьы Фазиль идунеихәаԥшра, Фазиль илаԥш еснагь иҳацуп. Аибашьра темоума, аибашьра ашьҭахьтәи аума, ахәыҷы ихәыцра, нас иахьатәи, иацтәи аретроспекциа зегьы еилагӡаны реилагӡара цәгьоуп ас еиԥш иҟоу. Ирылшеит, арҿиаратә гәыԥ ирыдысныҳәалоит. Фазиль Искандер ихьӡ зху аԥшьбатәи жәларбжьаратәи акультура афестиваль ауаҩы игыларҭа злахыркәшахаз анимациатә фильм аҷкәын еибашьра игәахәара унаҭоит ҳәа азгәалҭеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Анимациатә фильмқәа рыҟаҵара даара имариаӡам, иара абри акинематограф аҿгьы хаҭала ари ахәыҷтәы фильм ҳәа узҳәаӡом. Ари анимациа даҽа жанрк ауп, иара ахәыҷы еиԥш адугьы дахәаԥшыр, нас изааигәоу жанруп. Ара асахьаҭыхҩи арежиссиори аоператори шаҟа абри бзиабарала дара рҟазара ала иаадырԥшит абас иҿыцу аҟазаратә приомқәа. Ижәбоит, ара иҭыху ыҟоуп ахаҿсахьақәа, иҟоуп даҽа техникак ала иҟаҵоу. Сгәы иаанагоит, иара абри апремиера, ари афильм аҿыц ԥсҭазаара алагароуп. Еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа еидызкылаз Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи афестиваль Аԥсны имҩаԥысуан рашәара 13 инаркны 15-нӡа. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, иааиуа ахәбатәи аиубилеитә фестиваль аҿыцрақәа маҷымкәа иалагалахоит, иара аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахо апрограммагь Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы еиҿкаахоит, аха афестиваль ихадоу ахәҭа ԥсахрада иахьымҩаԥысуа ҳтәыла ҳҭнықалақь аҿы ауп. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, ҷыдала алкаақәа рзы. Ари амчыбжь азы хыхь зыӡбахә ҳамаз афестиваль инаҷыданы иҟан даҽа культуратә хҭыскгьы. Аҟәа ацәыргақәҵатә зал хадаҿы имҩаԥысит асахьаҭыхҩы, акерамист Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат Валентина Хәырхәмал-ԥҳа лиубилеитә цәыргақәҵа. Зусумҭақәа удыршанхо аҟаза лзы ари кыр зҵазкуа хҭысхеит. Сытәаӡам, саҿуп, аус зуеит зегьы. Акы аҟынтәи, аҿыханҵа аҟынтәи сиасуеит, аграфика аҟынтәи зны-зынла ахаҳәныхахь сиасуеит, акерамикахь сиасуеит. Уи, нас, абри ауаҩы ахәыҷқәа ишурхәмаруа еиԥш, абас срыхәмаруазар акәхап. Сеигәырӷьаноуп ишыҟасҵаз. Уанаҿу иаҳа уеигәырӷьоит, ианкыдуҵалак даҽа формак амоуп. Ахыркәшарахь инеиуеит ашколтә ԥышәарақәа. Хышықәсоуп аԥшьбатәи акласс инаркны 11-тәи аҟынӡа аҵаҩцәа ахатәы бызшәазы аԥышәарақәа рҭиуеижьҭеи. Ари аӡбамҭа хықәкыс иаман аԥсуа бызшәа азҿлымҳара аизырҳареи ахәыҷқәа рхатәы бызшәа аҵара игәцаракны иазнеиуа аҟаҵареи. Ас еиԥш иҟоу аӡбамҭа иахьазы лыҵшәас иаанарԥшыз ҳдырраҭараҿы далацәажәоит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистрра абар хышықәсоуп имҩаԥнагоижьҭеи аԥшьбатәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа аԥышәарақәа ашықәс аныхдыркәшо, аҵарашықәс аныхдыркәшо. Абас еиԥш иҟоу апрактика алҵшәақәа зеиԥшрои, алкаақәа ҟашәҵар шәылшома? Ишышәҳәаз еиԥш, ари аԥышәарақәа ҳрылагеижьҭеи уажәшьҭа хышықәса ҳарҭоуп, лҵшәақәак еиҳауз уахцәажәар ҟалоит. Аԥхьаӡа убри алагалара ҳаназхәыцуаз, гәҭакыс ишҳамаз еиԥш, алҵшәақәа бзиахошәа иаҳбоит. Есышықәса иаҳа-иаҳа абызшәа аҵара агәацԥыҳәара зауа аҿар рхыԥхьаӡара еиҳахеит. Раԥхьаӡа ҳаналагаз, нас, уиаҟара абызшәа ззымдыруаз рхыԥхьаӡара рацәаҩызгьы, 80-ҩык, 90-ҩык рҟынӡа иҽеим ахәшьарақәа зуқәаз ҟалеит. Иахьазыҳәан иаҳҳәозар, макьана нас иҵегь имҩаԥысуеит ашколқәа рҟны аԥышәарақәа, аха иааидкыланы иуҳәозар, 50-ҩык рҟынӡа ауп макьана иҽеим ахәшьарақәа зауз аԥсуа бызшәеи Аԥсны аҭоурыхи амаҭәарқәа рзыҳәаны. Аха иааидкыланы иаҳҳәозар, аԥышәарақәа ииашаны иалаҳгалеит, алҵшәақәагьы шыҟарҵо иаҳбоит, уи иазгәарҭоит иара аиагаратә ԥышәарақәа анхдыркәшалак ашьҭахь арҵаҩцәа реилазаара имҩаԥырго аизарақәа рҟны ашкол анапхгара иаҳа-иаҳа абызшәаҵара рыҽшазыркыз ҳҵаҩцәа, иаԥсуам ашколқәагьы налаҵаны. Угәы шьҭызхша ҿырԥштәқәа шыҟоугьы, хымԥада иҟазар ҟалап, макьаназы зыԥсахра ахәҭоу амоментқәагьы. Ааи. Аганқәа урҭ. Иара Аҟәа ақалақь аҟны иҳамоу ашколқәа рыла мацара иуҳәозаргьы, иҟоуп иахьа, нас, иара ҳаԥсуа школқәа рҟынгьы абызшәагьы егьырҭ амаҭәарқәа реиԥш, иара аԥсуа бызшәагьы налаҵаны, иҵегьы еиӷьны аҵара рҵандаз ҳәа ззуҳәаша аҿар рхыԥхьаӡара маҷӡам. Урҭ есааира иаҳа-иаҳа еиҵахар ҳҭахуп ус еиԥш иҟоу аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара, аха уи зегьы шықәсыкала аӡбара мариаӡам. Шьаҿа-шьаҿала ҳазҿу аусқәа иахәап ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Ашықәс аҩныҵҟа аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы аҵаҩцәа ирымоу ахәшьарақәеи, иара аԥышәарақәа раан ироуа ахәшьарақәеи абанӡеиԥшым? Есышықәсагьы ус акәын ишыҟаз аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы, аҵаҩы ашықәси-ашықәси рыбжьара ижурнал аҟны изану ахәшьарақәеи аԥышәара аниҭиуеи идыррақәеи анеиқәымшәо рацәаҩуп. Хықәкысгьы иҳамоу убарҭ есымша еиқәшәозар ауп. Уи бзианы иазгәаҳҭоит иара ҳаушьҭымҭацәа ашкол ианалгалак, егьырҭ еиҳау аҵараиурҭақәа ианҭало иаҳнарбоит рдыррақәеи рыхәшьарақәеи шеиқәымшәо, аха убри иаҳа аиаша азааира амҩа ҳануп. Ҳара ирлас-ырласны еизаҳгоит, иаҳҳәап, аҵаҩцәа аиҭаҳәаҩра анырыҩуа аума, мамзаргьы ахыҭҳәаа анырыҩуа аума, ирзықәгылақәоу ахәшьарақәеи, нас ҿырҳәалатәи аԥышәарақәа рҟны ироуз ахәшьарақәеи анеидукылалак, аҵабырг иахьацәыхароу иаҳбоит. Убарҭ арҽеира амҩа есымша ҳануп, уи нас знапы иану ари иахылаԥшлаша ашколқәа рнапхгареи дара арҵаҩцәеи роуп. Агәаҽанызаарагьы раҳҭахьеит аӡәымкәа-ҩыџьамкәа арҵаҩцәа абас еиԥш аивгарақәа ҟамлаларц азыҳәан. Аха иахьа уажәраанӡа уи даара ҳгәы иахьны иаҳҳәоит, аха иҟоуп уи аҩыза аҭагылазаашьа. Сынтәа аҵара хзыркәшаз ҳаушьҭымҭацәа ртема ҳазааҭгылозар, абри рдыррақәа рыҩаӡара шԥаҟоу, изеиԥшроу, егьырҭ, иаҳҳәап, ҵыԥх-ҵыԥхцәатәи ашықәсқәа иара рыҽҳарԥшуазар? Аԥсны адагьы, егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы, нас ҳара иаҳа иаҳзааигәоу Урыстәылатәи аҳәынҭқарраҿгьы аҵара аҩаӡара даараӡа ихьысҳауп ҳәа иазгәарҭоит уи иара аҵара аминистр ахаҭарнакцәагьы. Убас ауп макьана ишыҟоу Аԥсынгьы. Аха аиӷьтәра амҩа ҳанушәа иаҳбоит, иаҳа-иаҳа арҽеирақәа ахьымҩаԥысуа ыҟоуп. Иахьа иалго ирдырраны ирыхәҭоу адыррақәа зегьы ирымоуп ҳәа иҳазҳәаӡом. Избан акәзар, убри аҩыза апрактика ҟалеит, иахьа иреиҳау аҵараиурҭа дҭалозар ауаҩы, убри иара аԥышәараҟны ииҭиуа амаҭәарқәа рыда егьырҭ ҵатәуп ҳәаны рацәак иазхәыцӡом. Хԥа-ԥшьба маҭәар рыла рҽазыҟаҵаны, убарҭ рзы иаҳа адыррақәа ҳаур иазхоит ҳәа ирыԥхьаӡоит, аха абри аиагаратә ԥышәарақәа иҟаҳҵаз, нас иааиуа ашықәсқәа рзыҳәан иҵегь ҳазхәыцыр ҳҭахуп абас ихадароу амаҭәарқәа, аҳасабра еиԥш иҟоугьы абри аиагаратә ԥышәарақәа рҟны алагалара ҳгәы иҭоуп. Убри, сгәы иаанагоит, аҭагылазаашьа аԥнаҵап, амаҭәарқәа зегьы еицеиԥшны ирҵалартә. Лаҵарамза 28 рзыҳәаны ихыркәшахоит аҵара ашықәс. Сынтәатәи аушьҭымҭацәа рнапы иаркхоит ашкол ишалгаз ала адокумент. Убарҭ зегьы рхыԥхьаӡара 1854-ҩык ыҟоуп. Гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалар сҭахуп ашкол алгара, раԥхьаҟатәи рымҩа, рымҩа ҭбаа, иреиҳау аҵараиурҭақәа рахь ирҭало роума, абжьаратәи азанааҭҵара ирҭало роума, зегьы ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит, аманшәалара риҭааит Анцәа. Ашкол хәыҷқәа рҵара шықәса аныхдыркәшо аамҭазы ахәыҷӡақәа ахәыҷбаҳчақәа рахь ршьаҿа аихгара рҽазыҟарҵоит. Ирацәаҩума урҭ, насгьы иабанӡазыхиоу ахәыҷбаҳчақәа зықәра аҵанакуа зегь рыдкылара? Аҭак ҟаиҵоит аҵара министр. Иахьа уажәраанӡагьы макьана имҩаԥысуеит ахәыҷбаҳчақәа рахь рыдкылара. Аҟәа ақалақь иац 10-и иаци имҩаԥыргон. Абраҟа 600 инареиҳаны, 700 рҟынӡагьы уҳәар ауеит, 680 арзаҳал ахьыҟаз, 450-ҩык рҟынӡа ауп макьана ахәыҷбаҳчақәа иаанахәаз. 255-ҩык иахьазыҳәаны убри аҩыза аҭагылазаашьа рымаӡам ахәыҷбаҳчахь ицартә. Ари мзызс иамоу дара ҳбаҳчақәа Аҟәа иахьаҵанакуа 13 роуп иҟоу, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳауп ҳара иҳамоу алшара аасҭа. Убри аҟнытә, есышықәса ишыҟаз еиԥш, сынтәагьы иаанхагәышьоит ахәыҷқәа маҷымкәа, аха макьана еиҭа еиҭахәаԥшраны иҟоуп, имҩаԥыргараны иҟоуп, ԥсыхәа ахьынӡазамоу ала, абарҭ ахәыҷбаҳчахь изымцаз рхыԥхьаӡара еиҵахартә аҟаҵара ҭагылазаашьас иҳамоуп. Иахьа ҩба-хԥа хәыҷбаҳча рҟынӡагьы Аҟәа ақалақь аҟны иацҵамзар ԥсыхәа ыҟаӡам. Избанзар, уи ҳара ҳаигәырӷьан иаҳҳәоит, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ирацәамзаргь, маҷ-маҷ иацло иаауеит, аҵыхәтәантәи хышықәса рыла иҟаҳҵо агәаҭарақәа рыла, уи ашкол ахь ицо ахәыҷқәагьы, актәи класс ахь ицо рхыԥхьаӡара еиҳахо иалагеит, нас хымԥада ахәыҷбаҳчахь ицогьы ус акәхоит. Убри азы иаҭахуп ҩба-хԥа хәыҷбаҳча ирыдымзаргьы еиҭах аартра. Аҭаацәа рҟынтәи лассы-лассы ицәырҵуеит абас еиԥш иҟоу азҵаара, 3 шықәса зхымҵыц ахәыҷы ахәыҷбаҳчахь идкылара, ну, азин ыҟаӡам. Аха иаагозар, цәыббрамзазы 3 шықәса зхыҵуа ахәыҷы ахәыҷбаҳчахь дрыдыркылартә еиԥш алшара ыҟоума, иҟазар, нас, абри аус аӡбара шԥалыршахо? Убри азҵаара, хымԥада, ҳара Аҟәа мацара акәым, егьырҭ араионқәа рҟны ахәыҷбаҳчақәа ахьҳамақәа рҟынтәигьы иҳауеит азҵаарақәа абас изыҟои ҳәа. Аԥхьаӡа иргылан, аԥхьан исҳәаз апроблемоуп изыдҳәалоу зегьы, аҭыԥ азымхара, аха насгьы иҟоуп аԥҟара, ишьақәырӷәӷәо аԥҟара, 3 шықәса зхыҵуа инаиркны, 6 шықәса зхыҵуа иҟынӡа ауп ахәыҷбаҳча аҟны ахәыҷы данаднакыло ҳәа. Аха ҳара аҭагылазаашьа ахьыҟоу раионқәак рыҟны 6 шықәса зхыҵхьоугьы ианаанрыжьуа ыҟоуп, нас ашкол ахь дрымышьҭуазар, ахәыҷы даанрыжьуеит. Аҭыԥ ахьыҟоу ахәыҷбаҳча. Аҭыԥ азыҳәаны иқәгылоу ахәыҷқәа ыҟамзар, иаанрыжьуеит. Насгьы иара Аҟәагьы абра зныкымкәа-ҩынтәымкәа аҭаацәа рҟынтәи агәынамӡарақәа ҳаҳалоит, ҳара 6 шықәса анихыҵуа ахәыҷы ашкол ахь дҳашьҭыр ҳҭахӡам, ахәыҷбаҳча аҟынтәи дзоурыжьуеи ҳәа. Абраҟа Аҟәа аҵараусбарҭа аҟны иаԥырҵаз адҵа инақәыршәаны, аҭагылазаашьақәа убас еиԥш иануԥыло ыҟоуп, ахәыҷы иеизҳара хәыҷӡак ианагхо, ма изымцәажәо, цқьа изымцәажәо ахәыҷы даныҟоу, амедицинатә аршаҳаҭгақәа ицзар, еиҭа даҽа шықәсык даанрыжьуеит, 7 шықәса ихыҵаанӡа даанхар ҟалоит. Насгьы иҳамоу аԥҟара ишаҳәо ала, абҵара акынӡа 6 шықәса ихымҵуазар, даанрыжьуеит. Ишысҳәаз еиԥш, егьырҭ араионқәа рҟны аҭагылазаашьа ахьыҟоу, аҭыԥқәа ахьыҟоу, 7 шықәса ихыҵаанӡагьы дахьынрыжьқәоу ыҟоуп. Адгәыр Какоба иажәақәа рыла, 2019 шықәсазтәи аплан иарбоуп аҳҭнықалақь аҿы ахәыҷбаҳчақәа рхыԥхьаӡара ацҵара. Ус еиԥш иҟоу аӡбамҭа хыхь зыӡбахә ҳамаз ауадаҩрақәа аҵыхәтәанынӡа аӡбара залнамыршозаргьы, акыр иармарион иахьатәи аҭагылазаашьа. Уажәазы абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Алкаақәа». Абзиараз, иааиуа амшышанӡа.